Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani wa yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kâo kơrŭp hơrmat nao pă tŏng pih, ong ong mai mai, mĭ wa sahabat hơntai tŏng pih. Alhamdulillah, tơkai syukur ôn tơpŭn nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kông Allah Subhanahu wa Ta'ala taufik dan hidayah tai tơkai, bơrai mai tơkơ semiang berjemaah, pơtơgơh fardu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Đô̆ năn ôkei, pô hô pơhơdah tai jai tơkai, bơrai tơkai tơmơ̆ tơkơ ti ngŏ majlis mơkŭ ilmu, kông ñu jia sunnah rơbŏh Rasul tơkai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ong ong mai mai, mĭ wa tŏng pih kông lô hơrmat. Allah Subhanahu wa Ta'ala hôi pơđai nao pă ha lăn ñu, đai či gang kông iman hŏng ñu năn, khăn yơh bơrai tơkai pơlô lô kăn hơtai nao pă ñu, grŭp kơlă tơsă, grŭp pêl wêlia, grŭp ti kăn lañ tŏng pih. Samơ̆ mơta pêl tơkai tŏ tơ̆ng, atâo tơkai tŏ la, tơkai đei. Samơ̆ mơta pêl mlam atâo gai, tŏ ngŏ thâo atâo tơlam ia, pêl tơkai ngă đơ̆m nao msafir atâo tŏ til pĭ, pêl tơkai hô kơya mơta atâo kăn tơmăn, tơkai hô sihat kơjăp kơ atâo guă kĕ, tơkai na lơhua atâo snăng snia, tơkai tŏ năm kơlă tơsă lai kơđah năn, khăn yơh bơrai tơkai hơtai nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kơyua hơpian lai tơkai hơtai nao pă ñu, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala ñu balasan bơrai tơkai wơ̆ hŏng pahla kông sơphŏt phŏt prŏng. Năn yơh kơ surga rơbŏh ñu. Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lai, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Huwallazi yusalli 'alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadz dzulumati ilan nur wa kana bil mu'minina rahima. Tahiyyatuhum yauma yalqaunahu salam wa a'adda lahum ajran karima. Allah firman lai, wahai gang kông pơriman tŏng pih. Khăn yơh bơrai hơtai nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, hŏng hơtai bơrai ñu hâu lô lô, hơtai kông lô lô. Yani pơlô kăn hơtai nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tăn khăn yơh bơrai hâu tơsbeh nao pă ñu, tŏng kuôn msŭp tăn kuôn bơrai. Ñu yơh, yani Allah năn yơh, či gang kông bơrai rahmat nao pă tơkai. Tăn hơtôm hơtôm malaikat ñu, tŏ lơkâo dua nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, đăm ƀai maaf ampôn nao pă gang kông zikir, yani hơtai nao pă ñu găl pêl wêlia năn. Sŏng sơpŭp kông Allah Subhanahu wa Ta'ala, anŭt gơnam mai pă tơkai, tăn malaikat ñu tŏ lơkâo dua đŏ nao pă ñu năn, jing Allah Subhanahu wa Ta'ala hâu hi pơtơpiă tơkai, hâu hi pơslih pơđô tơkai, mơ̆ng brŭ pơtŏ kla, mơ̆ng brŭ ngŏ ngĭt ngŏ ngŭl, lơngŭng khlâo, zulumat, nao tuah nur hidayah. Nur hŏng hidayah mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tăn hâu hơtai yakin čơƀaih laih nao mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana bil mu'minina rahima. Tăn Allah Subhanahu wa Ta'ala năn sơphŏt phŏt anŭt gơnam nao pă gang kông iman nao pă ñu. Tahiyyatuhum yauma yalqaunahu salam. Boh pơnuih hơrmat tŏng pih ñu ti hơgai kông tơm hŏng Allah năn, năn yơh kơ salam. Nao salam kơ čô boh pơnuih kông hơrmat pơphŏt sơmrăp tơkai nao tơm hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala ti hơgai akhirat teh. Yua năn yơh, ñu kơ či boh pơnuih sơmrăp sơwakôm kâo, sơmrăp hơrmat kâo, rơbŏh gang Islam tŏ ti ƀŏ lŏ ni gai, tŏ ti dunia ni gai. Tăn Allah Subhanahu wa Ta'ala ñu hâu gơmiu pahla kông sơphŏt phŏt siam, samrăp tŏng pih ñu. Yakni samrăp rang kông lô kăn zikir nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lô kăn hơtai nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ong ong mai mai kông lô hormat tŏng pih. Mnơ̆ng mơ̆ng zikir kông drei gŭ anuwat či pơčăm tngai. Anăn yơh kơ yua ti 40 thao gai tlao kơ dua, yakni zikir tmâo tlam masjid, dan tpiă mơ̆ng masjid. Kông ong ong đăm blah kơ pil kơ tmâo, kơ yam lĕ pĕng kơnuă, tơpai Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Dan pin lai kơ tpiă nao wơ̆, kơ yam lĕ pĕng kơ iu, tơpai Allahumma inni as'aluka min fadlik. Yua anăn yơh hadis riwayat mơ̆ng Aisyah radhiyallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tahurihi wa fi sya'nihi kullih. Rawahul Bukhari. Hadis Aisyah khan lĕ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ kơt kơ ngă kĕ čăp đam hŏng pĕng kơnuă. Tăng mơ̆ng čung lĕ ƀiă tal čung kă. Yakni fi tana'ulihi, yakni pil kơ čuă tkhă. Na čuă tkhă kơ čuă lĕ kơnuă tlao. Wa tarajjulihi, hing kơ ƀiă tal čung ƀô̆, yakni pil tê kua kă, tê kua ƀô̆, kơ tê kua pĕng kơnuă, tnai kơnuă tlao gai. Wa tahurihi, dan pil drei pơhơčeh, drei sơmăt, smŭm drei tê mơ̆ng ia smiăng, atâo tê mnai ia čơnôp, mnai ia wajib, kơ khăn yơh brei drei čăp đam pĕng kơnuă tlao. Mă tê mơ̆ng ia smiăng, tê bai ƀă pĕng kơnuă, nao kơ iu, brei tê mơ̆ng tơngăn kơnuă, drei gao lĕ kơnuă, tê mnai ia čơnôp kơ nao gai, tê mnai phnai kơnuă tlao, ƀăn hơtai mai phnai pĕng kơ iu. Wa fi sya'nihi kullih, dan găl găl prka siam siam nao pih. Găl prka siam siam, găl prka kông siam, kơ Rasulullah čăp đam pĕng kơnuă tlao. Yua anăn pơseh ñu tiŏ tong hŏng brŭ ƀơ̆ng mñum. Na brŭ ƀơ̆ng mñum anei tê ƀơ̆ng huă, atâo tê mñum ia, mñum kĕ kđeh anăn. Khăn yơh brei tê păn hŏng tơngăn pĕng kơnuă. Tê păn klŏ mñum ia, păn kơnuă. Păn čŏng huă sai, păn kơnuă. Kơ yua mta hadis khas Nabi khă lĕ: La ta'kulu bishimal, fa inna syaitan ya'kulu bishimal. Nabi lĕ čuê yơh phŏng hơ̆ ƀơ̆ng hŏng tơngăn pĕng kơ iu. Kơ yua spiă piă ñu saitan anăn ñu ƀơ̆ng hŏng tơngăn kơ iu. Na, Nabi khan, Nabi lĕ saitan ñu păn kĕ hŏng tơngăn kơ iu, ñu ƀơ̆ng mknăn hŏng tơngăn kơ iu. Yua anăn yua lĕ ong ong hơtian hơtian drei, rang kông kơđăp, păn tơngăn kơ iu, ƀơ̆ng mknăn atâo mñum ia, dan kai kai nao kơ anăn. Brei drei pơsiêm srăm păn tơngăn kơnuă wơ̆. Na tê ngă pơ ñu pĭ usaha drei. Kăn piă lĕ ñu hơdal kơ lĕ kơ nao păn klŏ ia, atâo păn čŏng tơngăn nŭ păn čŏng ŏ nao. Hơrăp lĕ ong mŭ lai kông kơđăp păn tơngăn kơ iu. Drei pơsiêm păn kơnuă wơ̆. Kơ yua ñu čŏng sunnah Rasulullah yơh. Pô Nabi khan pơjă khan čơƀah lĕ ñu či ăn ngă rơbah saitan. Ñu či sifat rơbah saitan kĕ. Yua anăn kơ pin lai tê ƀuh nư ča drei sĭt sĭt, ñu kơđăp păn kĕ kĕ tơngăn kơ iu. Pơseh tiŏ tong ƀơ̆ng mñum ñu păn tơngăn kơ iu. Brei drei či anăp či ƀal ong mŭ mĭ wa mĕ mư anei. Pta ñu čăp păn pĕng tơngăn kơnuă wơ̆. Brei drei pơsiêm pơjol ñu nao lĕ păn tơngăn kơ iu anei kơ iblis mơ̆n, saitan mơ̆n. Pô utihŏ lĕ, pil tê, utihŏ lĕ tê huă sai hŏng tơngăn. Pô huă sai lĕ ñu plăng tơngăn kơnuă anei yơh. Pô čoh tê khăn mñum ia, pô tê păn tơngăn kơnuă anei nao, tê huĭ plăng keo utihŏ. Păn sunnah yơh tê păn tơngăn kơnuă. Păn utihŏ lĕ tê lĕ huĭ plăng keo rơkâo tơngăn tê ñu plăng khăng đai anăn na. Tê ach păn tơngăn kơ iu hâo. Păn ta kăn păn hơkah tơngăn kơ iu ôh. Tê yua mơ̆ tơngăn kơnuă drô tŏp keo yua kâo na. Mơ̆ tơngăn kơnuă anei tŏp drô yua kâo. Mă anăn ñu kơnuă hai kơ iu hai, kăn kơ iu soh ôh. Yua lĕ kơ iu soh saitan. Anăn tê tơngăn tê plăng, tê ach păn kơ iu hâo păn tơngăn kơnuă, tŏng tŏp atâo tŏng drô keo. Lŏ tê thăm đa yơh, tê pin lai tê ƀơ̆ng atâo tê mñum, brei khăn yơh brei tê pai Bismillah. Kơ yua Nabi sallallahu alaihi wasallam pơtô nư neh hơgang, Nabi ƀuh nư neh tê ƀơ̆ng mknăn, riêng Nabi lĕ: Ya ghulam, sammillah, wa kul bi yaminik, wa kul mimma yalik. Lĕ wơ̆ hơi nŭ neh. Hơpin lĕ hơi ƀơ̆ng khăn yơh hơi pĕ bismillah. Tăn hơi păn hŏng tơngan kơnuă. Ploh nă hơi ƀơ̆ng hơi kĭ kông tŏ čĭ gŭm hơi ƀơ̆ng phŏt. Ti ƀơ̆ng wa, wai tuah pi đah đah čuai. Mă kơnăn lô, mă kơnăn lô čơnih tŏ đah nă. Ti ƀơ̆ng hơi kĭ kông tŏ čĭ gŭm tơngan jơngang. Anăn pi kơ tơkai ngă kĭ tơngan kơnuă. Tai ƀă lĕ lơpĭ kông hô siam ôh. Tui hŏng lơpĭ siam, anăn ñu lơpĭ kơjah. Nă pi čăp đam pĕng kơ iu wơ̆. Yua kơ tơtai tơmơ̆ čơman, tơtai tơmơ̆ tŭm ia, yua nă tơtai tơmơ̆ lĕ pĕng kơ iu. Pil tơtai tơpiă wơ̆, ƀan tơtai tơpiă lĕ pĕng kơnuă. Pil lai tơtai tơmơ̆ čơman, tơtai yam lĕ kơ iu tơmơ̆, tơtai pĕ, Allahumma inni a'udhu bik, Allahumma inni Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Hơi ya pô kâo, hơi pơtơđaŏ hơi wĕ mơ̆ng kâo, saitan tơnô tăn saitan pơnai. Nă saitan ta tua phet gai, ta tơnô pơnai, ta lơkai kơmai ya manusia gai. Yua nă tơkai kâo pơtơđaŏ tŏng pih, tŏng tơnô tŏng pơnai. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Tơtai yam lĕ kơ iu tơmơ̆. Pơ pil tơkai slah čơgah mơ̆ng pŭ hăt tơtai ploh, iu ai tơtai ploh. Tơtai tơpiă mĕ wơ̆, tơkai yam lĕ kơnuă tơpiă. Tui hŏng tơmơ̆ sơmkĭ nă. Kơ tơtai tơpiă wơ̆ tơtai lĕ ghufranaka. Ghufranaka. Hơi ya pô kâo maaf ampun kơ kâo hai. Pơnăn kơ adab tơmơ̆ čơman. Tui hŏng adab tơmơ̆ masjid. Tơmơ̆ masjid lĕ kơnuă, tơpiă lĕ kơ iu. Tơmơ̆ čơman lĕ kơ iu, tơpiă lĕ kơnuă. Ploh mta dua, mta zikir ñu yua, mta kơnai. Ŏng ŏng hơtian hơtian kông lô hơrmat tŏng pih. Gai ni tơkai mĕ thâo 10 prophet manusia. Ini 10 gang. Kông Allah Subhanahu wa Ta'ala sebut tŏ ti dalam Suratul Ahzab ayat lĕ 35. Lĕ 10 gang ni kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala lơmiu lơpĭ brei kơ ñu. Allah Subhanahu wa Ta'ala lơmiu brei kơ ñu phu maaf ampun dan giăp čăm brei kơ ñu sơmrap pahla kông sơphŏt phŏt prŏng. Yua ni surga ñu. 10 gang năn, ñu năn. قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المسلمين والمسلمات. Ti sa kơ gang Islam lơkai hŏng Islam kơmai. Gang kông păn agama Islam tŏng lơkai tŏng kơmai. والمؤمنين والمؤمنات. Ti dua kơ gang kông hŏng iman. Gang Islam ñu pơ ñu iman či hŏng pô kai tŏng lơkai tŏng kơmai. والقانتين والقانتات. Ti klâo gang kông taat nă pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tơkai ngă amal siam, tơkai taat nă pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tŏng lơkai tŏng kơmai. والصادقين والصادقات. Ti pă kơ gang kông mjai tơpă, mjai piă. Mjai gơ̆ng kĭ kơ mjai piă. Hŏng mjai lao, mjai prŏk prach soh soh ôh, mjai gơ̆ng pơ̆t. والصابرين والصابرات. Ti lơmơ̆ gang kông thâo sabar, hŏng sifat sabar, ăt tơmŭt, tŏng lơkai tŏng kơmai. والخاشعين والخاشعات. Ti năm gang kông hŏng sifat khusyu'. Khusyu' tawadu' nă pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. والمتصدقين والمتصدقات. Dan gang kông ngă sadakah, tơkai bori čă tiền. Gang kông tơkiêng ngă sadakah tŏng lơkai tŏng kơmai. والصائمين والصائمات. Dan gang kông ơ, gang kông tơkai ơ sunat, ơ fardu bulan Ramadan, dan ơ sunat kai kai nă kai, tŏng lơkai tŏng kơmai. والحافظين فروجهم والحافظات. Dan gang kông gak sa pơđăp mlao ñu. Gak sa pơđăp mlao ñu sơmrap ta ahli ñu. Tŏng lơkai tŏng kơmai. Yua ni lơkai kơ ñu gak sa pơđăp ñu sơmrap ta tiŭ ñu. Tiŭ ñu kơ ñu gak sa pơđăp ñu sơmrap ta pơsang ñu. Yua ni ñu hŏng nao khul ƀôt, hŏng nao zina, hŏng kơmai kai ôh. Kơmai nă kơ hŏng sahai smon hŏng lơkai kai ôh gai. Ñu smoh smă ta hŏng pơsang, tiŭ pơsang ñu. Dan ti 10, والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. Ti 10 kơ gang kông lô lô kăn zikir nă pă Allah Subhanahu wa Ta'ala tŏng lơkai tŏng kơmai. 10 prophet ni, mơnuih ni, 10 gang ni, أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Jing Allah Subhanahu wa Ta'ala maaf ampun brei kơ ñu. Dan hiăp čăm sơmrap ñu kơ pahla kông phŏt phŏt prŏng. Pahla kông prŏng jơngang kông drei khăn hâu jơngang anăn yơh kơ surga rơbŏ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anăn drei tŏ tŏng pih drei kơ sat tăm ta hâu sifat anei tŏng pih yơh, kyua drei jơngang Islam yơh, drei hâu iman, drei jơngang kông taat nao pă Allah, jơngang kông mjai tơpă, hâu sifat sabar, khusyuk nao pă Allah, tơkơ ngă sadakah, tơkơ aơ, gak sa pơđăp mlao, dan hơtơi nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala lô lô. Yua anăn tŏng pih 10 krŏm anei atâo 10 gang anei yơh, kơ jơngang kông hâu pahla phŏt phŏt prŏng mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pô tơmơi năm az-zakirin Allah waz-zakirat, tơmơi năm gang kông zikir nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala tŏng lơkai tŏng kơmai anăn. Mơnơ̆ng mơ̆ng ñu yua hadis Ibnu Abbas laĭ, makna ñu kơ iâu laĭ gang kông hơtơi nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala tŏng lơkai tŏng kơmai anăn kơ gang kông pơkăm kăm pai azkar hơtơi mơ̆ng smiang fardu ploh. Hơtơi mơ̆ng smiang fardu ploh, hơtơi mơ̆ng brei salam ploh, ñu hâu ka tơgŭ nao laĭ siap ôh, ñu pai azkar ka, yua kơ astaghfirullah klâo ƀăng, Allahumma antas salam wa minkas salam, kơ tŏng pih ha lơhôt anăn iâu azkar hơtơi mơ̆ng smiang. Atâo zikir kŭm sŭp kăn pia gai, dua pil tơmơi đei, dua tơgŭ mơ̆ng đei, dua tơmơi masjid, piă masjid, tơmơi jơman, piă jơman kơ tŏng pih anei. Pơ anăn čăt tŭk laĭ gang kông, tơmơi năm ayat anei, gang kông zikir nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, lô tŏng lơkai tŏng kơmai. Ha sa kơi, hadis Ata kơ laĭ, iâu tơmơi năm gang kông zikir nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, waz-zakirin Allah katsiran waz-zakirat gai. Kơ gang kông smiang pơkăm kăn smiang lơmư wăk tâo hŏng kơjăp čuôn. Gang kông smiang hơgaih mlăm lơmư wăk tâo hŏng đai klah ôh. Pô iâu laĭ gang kông hơtơi nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala tŏng gai tŏng mlăm gai anăn, lô lô gai anăn. Kơ gang kông tơgŭ smiang mlăm. Tơgŭ smiang tahajud pil mlăm. Kơyua mơta hadis sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda laĭ: "Idza aiqadha ar-rajulu ahlahu minal laili fasalliya aw salla rak'ataini jami'an kutiba minaz zakirin Allah katsiran waz zakirat." Nabi laĭ sa gang lơkai laĭ yơh. Kông ñu tơgŭ mơđih kŭn mlăm mai, pô ñu iâu tiŭ ñu tơgŭ smiang hŏng kâo. Dua rakaat, ñu smiang tui nao, atâo smiang hŏng kâo kleh. Makna ñu smiang tui nao, tiŭ smiang dua rakaat kai, sang smiang dua rakaat kai kơ hâu. Rư kơ smiang sang ngă măm tiŭ hơbăng ploh kơ hâu. Jing Allah Subhanahu wa Ta'ala kăt brei kơ ñu či gang kông lô lô zikir nao pă Allah tŏng lơkai tŏng kơmai. Yua anăn drei, insya Allah drei pă kâo anuwat tui, hơkĭ đa či sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yua kơ ayat sơpŭt kơ ngŏ kơ anei kơ 10 gang anăn. Pô nao mơnơ̆ng mơ̆ng sifat ñu kơ brei drei anei triêng tơgŭ smiang kŭn mlăm. Pô yua lĕ drei tơgŭ yơh, brei khat čuai drei iâu ahli krusa drei hai, iâu tiŭ drei, iâu nư drei hai, yua lĕ kuasa. Pô drei ngă či pơrjơmah hŏng kâo hơbăng ploh nao kơ hâu, rư kơ smiang tui nao kơ hâu gai. Atah anei, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim.